Arkadaşlar merhaba. Tekrar Sales TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bundan önceki videolarda, hatta birçok videoda etkin dinlemenin önemini anlattık. Tekniklerine girdik. İlişkilerimizi, mesleğimizi, işimizi nasıl etkilediği hakkında oldukça ayrıntılı konuştuk. Toplam iletişimin içerisinde dinlemenin payının en fazla olduğunu söyledik. Hatta %45 dedik. Ama ondan sonra gelen ikinci önemli iletişim tekniği var. Yani okuma, yazma, dinleme ve konuşma. Bugün konuşmayla ilgili açıkçası birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Evet, dinleme çok önemli ama bir o kadar da konuşma önemli. Nasıl konuşmalıyız? Buna biraz eğileceğiz arkadaşlar. Konuşmayı şöyle aslında birkaç sınıfa ayırabiliriz. Topluluk önünde konuşma, yani herhangi bir yerde, bir konferansta, bir şirket toplantısında, bir üniversitede, panelde karşınızda bir topluluğun olduğu durumda konuşma. Yine mesleğimizle ilgili satış görüşmelerinde yaptığımız konuşmalar, ikili diyaloglarda, özel hayatımızda ya da iş hayatımızda bulunduğumuz ikili karşılıklı diyaloglarda, bir de yeni tanışmalarda yaptığımız konuşmalar, konuşma biçimleri. Buna değinelim. Konuşma dinlemeden daha çok oranda bizim karakterimizi ortaya koyar arkadaşlar. Konuşma tekniğimiz, ses tonumuz, kullandığımız kelimeler, ne oranda özgüvenliyiz, ne oranda konularımıza hakimiz, bunu ortaya koyan önemli unsurlar. Peki biz konuşma, etkin konuşmayı, etkin dinlemeydi. Bu etkin konuşma. Etkin konuşmayı aslında 3 ana başlık altında topluyoruz. Bunların kendi aralarında alt başlıkları var. Birincisi kullandığımız kelimeler. İkincisi sesimiz. Üçüncüsü beden dilimiz. Sözel olmayan iletişim biçimimiz. Beden dilimiz. Nasıl aktif dinlemede beden dilinin önemini anlattıysak, etkin konuşmada da aynı şekilde sözel olmayan beden dili ön plana çıkacak. Peki, 3 ana başlığa ayırdık. Kelimeler, kullandığımız kelimeler, sesimiz, beden dilimiz. Peki, kelimelerden başlayalım arkadaşlar. Bu biraz daha topluluk önünde konuşmaya yönelik konular işleyeceğiz ama tabii bunun içerisinde ilk bahsettiğim yeni tanışmalar, ikili diyaloglar, satış görüşmesindeki olan konuşmalar da aslında ön plana çıkacaktır. Kelimeler arkadaşlar, ben her zaman şu tabiri kullanıyorum. Her kelime aslında canlıdır. Her kelimenin bir ruhu vardır. O yüzden kelimeler zaman içerisinde anlam değişikliğine uğrayabilir ya da biz o kelimeleri yanlış anlamda kullanabiliriz. Tabii daha çok karşımıza çıkan o kelimeleri yanlış manalarında, yanlış manalar vererek kullanmak. Bu yüzden kelimelerin canlı ve ruhu olduğunu unutmadan doğru kavramlarla konuşmayı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü doğru kavramı, konuşmayı bilirsek karşı tarafta o kavramın ne olduğunu çok daha iyi anlayacaktır. Bununla ilgili sayısız oranda örnekler var. Belki daha sonraki konuşmalarımızda aktarabiliriz ama çok uzatmamak için ben ana başlıklara değiniyorum. Kelimeler canlıdır, ruhu vardır ve doğru kavramları kullanmamız lazım. Kelimenin ya da kavramın doğru anlamını vermemiz lazım. Kelimelerde
kısa cümleler oluşturan kelimeler kullanmakta fayda var. Net olmakta fayda var. Kısa cümleler. Çünkü şöyle düşünün, topluluk önünde konuştuğunuz zaman uzun cümleler kurmak, çok şey bildiğini karşı tarafa aktarmak mantığıyla düşünüp böyle konuştuğum zaman karşı tarafta bir yerden sonra anlamdan kopma başlıyor. Artık konuşmana odaklanamama gibi bir durum ortaya çıkıyor. O yüzden vermek istediğimiz mesajı doğru kelimelerle, doğru manalarla ve kısa hallerde, kısa şekillerinde aktarmalıyız. Tabii ki en önemlisi anlaşılır ve basit olmak arkadaşlar. Yani siz bir topluluk önünde konuşurken vermek istediğiniz mesajlara odaklanarak, o mesajların bağlamından kopmayarak, çıkmadan karşı tarafa aktarabilmek gerek. Tabii ki laf lafı açabilir, bir konudan bir örnek verirsin, oradan başka bir yere atlayabilirsin ama tekrar oraya dönebilmeyi unutmamak gerekiyor. Topluluk önünde konuşmalar özellikle demin söylemiştim, insan karakterine göre değişebilen bir konu bu. Ve karakteri çok rahat bir şekilde ortaya koyar. Eğer ki konuşma yapacağımız konuya ne oranda hakimsek o oranda başarılı bir konuşma çıkarabiliriz. Evvela konumuza hakim olacağız. Konunuza hakim olduğunuz zaman doğru örnekler, doğru kelimeler kurabilirsiniz. Bir sunum esnasında, sunum yaparken çok karşılaşıyorum. Bazı arkadaşlar konusuna çok hakim olmamakla beraber daha utangaç bir tavır sergiliyor. Bu doğrudan sesinizde bir tereddüt oluşturur arkadaşlar. Çünkü özgüvenli olmadığınız anında anlaşılır ve sık sık sunum tahtasına bakarsınız. Daima izleyiciye bakmanız lazımken dönüp arkadaki sunum borduna ya da projeksiyona bakarsınız. Sunumunuza bakarsınız. Bu hiç istenilen bir şey değil. Çünkü neden? Aktif dinlemede olduğu gibi göz temasını kurmak ne kadar önemliyse konuşanı teşvik etmek için, etkin konuşmada da aynı şekilde göz temasını kurabilmek etkin konuşmanın ana unsurlarından bir tanesi. Dinleyiciyle doğru bağı oluşturabilmek, güveni inşa edebilmek adına göz temasını bırakmıyoruz. Tabii ki karşınızda birden çok insan olduğu zaman tek bir kişiye odaklanmazsanız, bir süre birine bakarsınız, birkaç saniye sonra bir başka kişiye bakarsınız. Ama yukarı, aşağı, tahtaya, oraya, buraya bakmadan daima dinleyiciyle birlikte olmanız lazım. Peki, kelimeleri az çok anlattık. Ne yapmamız gerektiği ile ilgili. Peki sesimizi nasıl kullanmalıyız? Burası çok önemli. Çok bildiğimiz zaman çok hızlı konuşma ihtiyacı hissediyoruz. Oysa ki o kadar hatalı bir davranış. Hızlı konuşmak etkin konuşmayı mahveden bir konuşma tarzı. Her zaman yavaş konuşmayı, hızı doğru ayarlamayı, özellikle vurgulu konuşmayı, bazen duraklamalar, çünkü bazen duraklarsın, durakladığın anda en son söylediğin şeyler seyirci, izleyici, dinleyicide bir beyninde dönmeye başlar. Ya burası önemli ki bu durdu. Konuşmacı durdu. Bazen duraklarsın. Mesajına dikkat çekmek için. Bazen ses tonunu yükseltirsin.
Hem kendi enerjini hem de dinleyicilerin enerjisini yükseltirsin. Ama hep o seviyede kalamazsın. Yorulursun, yorulurlar. O yüzden yükselttiğin gibi indirmeyi de bilmemiz gerekiyor. Hatta bazen fısıldayabilirsiniz. Dikkat çekmek için. Fısıldayarak konuşabilirsiniz. Belli bir süre. Çok abartmadan tabii ki. Maksat iniş çıkışları sağlamak. Çünkü tek düze bir tonda konuşma yaparsanız emin olun ki sizi izleyen seyirci, dinleyici kesinlikle kopacaktır ve kimileri uyuyacaktır, esneyecektir. Başka şeyler düşünmeye başlayacaklardır. Telefonu eline alıp telefonla oynamaya başlayacaktır. O yüzden bunu hissettiğinizde ya da aslında buna hiç mahal vermeden sürekli iniş çıkış ve vurgularla devam etmemiz lazım. Bunu hissettiğiniz anda bir anda dinleyiciyi tekrar uyandırmanız gerekiyor. Bu da iniş çıkış, ses hızının iniş çıkışı ile ilgili bir konu. Vurgu çok önemli. Özellikle mesajınızda belirtmek istediğiniz püf noktaları, seyircinin, izleyicinin almak istediği noktaları daha keskin şekilde vurgulamak gerekiyor. Sunum içerisinde birden fazla o mesajı kullanabilirsin. Bu sıkıcılıktan ziyade tam tersi, bilakis tam tersi o mesaja odaklanmayı sağlar. Tamam. Ne dedik? Seste hız önemli. Asla hızlı konuşmuyoruz. Yavaş konuşuyoruz. Tane tane konuşuyoruz. Kelimeleri seçerek, düşünerek, ilk konuda bahsettik, kelimelerin canlı olduğunu unutmadan kavramları doğru manalandırarak, kullanarak o ses tonuna uyduruyorum. Tane tane, anlaşılmasını sağlayarak. İniş, çıkış, vurgu, mesaj, arada duraklamalar. Maksat dinleyiciye vermek istediğin mesajın tam olarak aktarılmasını sağlamak. İzleyiciyi, dinleyiciyi sende tutabilmeyi sağlaman gerekiyor. Evet, yani karaktere olan etkisinden bahsettik. Özgüvenli olmak, yüksek ses enerjisi, yüksek tonlama, beden dili, ona değinmedik ama az bir şey de olsa değindik. Göz temasını çok ön plana çıkardık. El-kol hareketlerimiz, anlatacağımız, yani konuşma hızımızla vücudumun hızı paralel olmalı. Yani şu an benim konuştuğum gibi bu tonda, bu hızda konuşurken elimi sürekli indirip kaldırdığımı düşünürsenize, uyumsuzluk var. Tamam? Aşırı el kol kullanmak bazen konuşmandan, mesajından uzaklaştırır dinleyiciyi. Odak senin vücut diline, beden diline, el kol hareketlerine doğru gider. O yüzden çok iyi ayarlaman lazım. Aşırıya kaçmadan. Hiç kullanmadan da put gibi de olmaz. Bu sefer dinleyiciyle bağı oluşturamazsın. O yüzden ses tonu, ses hızı, kelimelerin, mesajın ve vücut dilin, göz temasın uyumlu olmak durumunda. Topluluk önünde konuşurken sürekli sabit bir yerde durma. Biraz dur, biraz yürü. Orada dur, tekrar seyirciye hitap et. Biraz durduktan sonra tekrar öbür tarafa doğru yürü. Tekrar seyirciye dön, tekrar seyirciye hitap et. Hep sabit kalma. Hep de dolanma. İkisinin arasındaki dengeyi bul. Topluluk önünde konuşmak çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Konuna hakim de olsan, bunu çok sık yapmadığın zaman her seferinde bir heyecan duygusu oluşturur. Bu iyi bir şeydir. Heyecan duygusu seni diri tutar.
Ama belli bir miktar. Aşırıya kaçmadan. Aşırıya kaçtığın zaman söyleyeceklerini unutursun. Arada çok duraksarsın. Seyirciyle irtibatı kuramayabilirsin. Çok sunuma bakarsın. Çünkü söyleyeceğin şeyleri unutuyorsun. Aklına gelmiyor. Bu yüzden özgüvenli olmak için, topluluk önünde konuşurken özgüvenli olmak için bol pratik yapmaya ihtiyaç var. Konuşmadan önce hazırlık yap. Prova yap. Ses tonunu ayarlayabiliyor musun? Buna dikkat et. Kelimeleri doğru kullanıyor musun? Kısa ve net anlaşılır olabiliyor musun? Topluluk önünde konuşmadan önce evinde ya da herhangi bir arkadaşınla bir prova yap. Çok faydası olur. Zamanla pratik yaptıkça, topluluk önünde konuştukça bu heyecanın azalacak ve çok daha etkin konuşmaya başlayacaksın. Ön şart neydi? Konuya hakim olman. İstediğin kadar dünyanın en iyi konuşmacısı ol. Anlatacağın konuna hiçbir şekilde hakim değilsen hiçbir şey konuşamazsın. Çekemezsin. İzleyiciyi, dinleyiciyi çekemezsin konuşmana. Evet. Topluluk önünde böyle arkadaşlar. Satış görüşmesinde biraz da mesleğimizle ilgili konuşalım. Çok konuşmak başarılı bir satışçı imajı vardı yıllarca. Ama bu imaj artık yok, yıkıldı. Çünkü müşterilerimiz değişiyor, çağ değişti, beklentiler değişti, ihtiyaçlar değişti. Artık çok konuşan satıcı makbul değildir arkadaşlar. Doğru konuşan satıcı makbuldür. Az konuşan, net konuşan, çok dinleyen, çok soru soran satıcı daha başarılıdır. Bununla ilgili birkaç video yapmıştık. İzleyebilirsiniz. Bol dinleyeceğiz. Az konuşacağız. Çok soru soracağız. Müşteri senin oraya çok konuşup ürününü anlatmaya geldiğini değil, ona yardımcı olmak için orada olduğunu, bir danışman edasıyla orada olduğunu hissetmeli. Tamam. Yani müşterinin talebini, ihtiyacını doğru anlayana kadar asla ürününü anlatma. Benim ürünüm şöyle, benim ürünüm böyle, öyle şu özelliği var. Zaten çok konuşma bundan kaynaklanıyor. Gerek yok. Sıkarsın müşteriyi. Gerek yok. Ne istiyorsa, ihtiyacı neyse onu ver sadece. Ama doğru ihtiyacı anla. Önce bunu anla. İkili diyaloglarda yine aynı şekilde bahsettiğim, bu özel hayatta da olabilir, iş hayatında olabilir. Nasıl etkin dinleme önemliyse, ben seni aktif dinliyorum, doğru dinliyorum, sendeyim. Güven inşa ediyorum, gülümsüyorum. Bağ kuruyorum. Aynı şekilde konuşma da öyle. Karşı tarafı lütfen sıkma. Çok ayrıntıya inip karşı tarafın kopmasına yol açma. Gerçekten anlatmak istediğin şey neyse kısa, net, doğru kelimelerle, doğru cümlelerle, doğru vurgularla karşı tarafı anlat. Konuşurken biz nasıl diyorduk, dinleyici, aktif dinleyici, konuşmacıdan izin isteyip arada doğru anladığını özetleyecek, onda olduğunu hissettirecek, duygularını anlayacak. Sadece salt bir şekilde kulak verip dinlemeyecek demiştik. Konuşurken de öyle. Dinleyiciyi konuşmana ortak et. Onu oraya çek. Sorular sor. Danış. Ya ben böyle bir şey oldu, böyle bir şey hissettim. Sen olsan ne düşünürdün?
Onun fikrini al. Boş boş dinlemesin. Sıkma. Gerçekten meramın neyse net bir şekilde mesajını ilet. Bu yönetici, çalışan, ast, üst, paydaşlar arası herkes için böyle arkadaşlar. Nasıl dinleme, aktif dinleme bir sanatsa, etkin konuşmada bir o kadar önemli bir sanat. Doğru iletişim, doğru ilişkiler kurar, uzun süreli ilişkiler kurar. Kopmaz bağlar oluşturur. Doğru iletişimin en önemli iki kısmı doğru dinleme, aktif dinleme, doğru konuşma, aktif konuşma, etkin konuşma, güzel konuşma. Bağırmak, baskın olmak demek değil. Bağırmıyoruz, vurguluyoruz. Ses tonumuzu indirip çıkartıyoruz arada bir. Duraksıyoruz. Mesaja dikkat çekmek için. Özellikle yeni tanıştığımız kişilerle iyi bir intiba bırakmak için, etkin bir iletişim ve ilişki kurulmasını sağlamak için, karşı taraftan önemlisi etki bırakmak için, olumlu bir etki bırakmak için yine aynı şekilde seçtiğimiz kelimeler, kullandığımız cümleler, ses tonumuz, beden dilimiz, gülümsememiz, göz temasımız hepsi var. Evet, bu konu çok daha uzun gider normalde ama zaten süremizi 22 dakika gibi yaptık. Biraz uzun oldu. Yorumlarınız olursa lütfen paylaşın, tartışalım. Konuşmak istediğimiz başka bir konu, anlaşılmasını istediğiniz başka bir tema konu varsa onları da konuşuruz. Onlarla ilgili de video yaparız. Arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Lütfen kanala henüz abone olmadıysanız abone olunuz. Beğendiyseniz beğen butonuna lütfen basınız. Paylaşınız, paylaştırınız. Bu videolar, buradaki bilgiler herkese ulaşsın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.